Tomek. Biorę sobie ciebie za męża, akceptując twoje wady i zalety, tak jak wiem, że ty akceptujesz moje. Obiecuję, że będę przy tobie w złych i dobrych chwilach. I zrobię wszystko, żeby tych dobrych było jak najwięcej. Obiecuję, że będę cię wspierać z rozwijaniem twoich zainteresowań i dążeniu do wyznaczonych celów, nawet jeżeli oznacza to, że mam ci pomagać w rozlewaniu piwa. Ostatnie 6 lat, które mojego życia, to są na pewno najlepsze lata mojego życia. I mega, mega naprawdę jaram się tym, że kolejne będę mógł spędzić z tobą, bo naprawdę nie mogłem sobie wymarzyć bardziej wrażliwej, kochającej, słodkiej, inteligentnej żony? Żony? Chciałam powiedzieć, że Marta i Tomek zawsze mogli znaleźć wspólne miejsce, chociaż to dosłownie i w przenośni, ponieważ nawet jeżeli Tomek musiał dojeżdżać 1,5 godziny do pracy, a Marta chodziła niewyspana, to i tak mogli się spotkać w innym miejscu i tak samo zawsze potrafili znaleźć wspólne rozwiązanie. I życzę wam, żeby tak zostało. Ojej, Boże, ale super wyglądasz. Ojej, nie. Czemu płaczą? Nie płacz. Zawsze będę twoją przyjaciółką, partnerką, sprzymierzeńcem w konfliktach, największą fanką i najbardziej szczerym krytykiem. Pocieszycielką w ciężkich chwilach i współtowarzyszką przygód. Na zawsze łącząc moje życie z twoim, ślubuję ci miłość, wierność, szacunek i oddanie, gdziekolwiek poniesie nas nasza wspólna droga. Kiss him, my mom.